Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja cómbar, 16 tarikór hóbor loi estekbal gorá zar onorá biyaggúnore. Foóila cúru sai aijjar Arkan Tribune hóboror surki ókkol. Iranor hámla, Israilor cót cót manúicor luksán. Iranor Hormuz doriya kúla rakíbolla Donald Trumpor torfóttun aros goijjé. Pakistánor torfóttun noiya gorí Afganistánot pelin loi hámla solaiyé. Arkan Armi Mog bagir torfóttun ratiya manúic ókkolóre seton táibolla húciyari goijjé. Hóboror tofsil. Iranor torfóttun Israilot mizail hámla solonor zoriya Israilor cót cót manúic ókkol luksani óiye dé yían zana giyé. Israilor health ministaror elan mutabek The Times of Israilor riport bair goijjé dé mutabek zana giyé dé, endilla Lebanon ódde Iranor torfóttun duní decé miliyóre Israilot luksani aníbolla zobordos mizail hámla solaiyé dé yíanor fúañtiyane endilla Israilor manúic ókkole mizail hámlattun basibólla hefazoti zaga ókkolot zadde thaimot mazé yó 108 zon lota Israili gáli óiye dé yíanoré Israilor health ministaror torfóttun riport bair goijjé dé mutabek zana giyé. Israilor health ministaror riport mutabek aró zana giyé dé, gelde Februarir 28 tarikót lota ehón foijjonto 3195 zon hospitalot bonti accíl dé yíano zahér goijjé. Lekin ehónor thaimot mazé yó cót lota Israili ókkol hospitalot botti asé dé yíanor riport mutabek zana giyé. Yían óiye dé International Desk Report. Lamba thaim foijjonto Iranor torfóttun endilla Hormuz doriyaré bon gorí raikké dé yíanor hálot loiyóre endilla Middle Eastor dec ókkolottún tel ókkol besa kina bon óigiyoi dé yíanor zoriya endilla dec duniyait telor dam bari aiyér hoói Donald Trumpor torfóttun Iranor Hormuz doriya bái telor thanki ókkol solafira gorái faribólla Donald Trumpor torfóttun dec duniyairé Iranor Hormuz doriyat mazé jaáñs ókkol nizaibólla aros goijjé. Zeçé Iranor torfóttun yar age húciyari goijjé dé endilla Israil edde Amerikar ducmon ókkolor telor thanki ókkol Hormuz doriya bái zadde óile Iranor torfóttun hámla goríbou hoói húciyari goijjé dé yían dehá giyé. Zeçé Iranor Hormuz doriya bái telor thanki ókkol no nizaibólla endilla húciyari goillé yó, lekin Thailandor telor thanki loiyóre tel ókkol nizadde thaimot Iranor torfóttun hámla gorí luksán goijjíl dé yó asé. Ehónor thaimot mazé Amerika ódde Israil endilla aró taráre sáñt dedde dec ókkolóre Hormuz doriya bái tel ókkol no nizaibólla húciyari goijjé dé yíanor zoriya endilla Amerikar torfóttun elan goijjé dé ziín dec ókkol Hormuz doriya bái tel nizai nofaredde íinoré fúañti rakí endilla Iranor Hormuz doriyat laráir jaáñs ókkol di feçáibolla kucíc ókkol gorédde yíanor fúañtiyane endilla Amerikar President Donald Trumpe báfasinda ókkol gorédde yían zana giyé. Yían óiye dé International Desk Report. Afganistán ódde Pakistánor boudhari elakat endilla Talibanor post ókkolot Pakistánor torfóttun noiya gorí pelin loi hámla solaiyé dé yían zana giyé. Pakistánor National Televisionor riport mutabek zana giyé dé, endilla Pakistánor torfóttun Kandahar elakat mazé Taliban ódde hórof manúicor dhái ókkolor gáñthit mazé hámla goijjé dé yían zahér goijjé. Riport mutabek aró zana giyé dé, héndilla Pakistánor torfóttun Kandahar elakat Pakistánor Taliban oddó Tehriki Taliban Pakistan, yáni TTP gurufe bordari elaka loiyóre gáñthi ókkol banai teknoloji hátiyari samana ókkol toiyari gorédde híinoré dóngco goríbolla Pakistan armir torfóttun hámela solaiyé hoói elan goijjé. Yián óiye dé Islamabad Times report. Maungdaw townot Arakan Army Mog bagir political party United League of Arakan yani ULA r torfóttun manúic ókkolóre rat biyale húciyari táibolla elan goijjé. Zeçé Arakan Army Mog bagi ókkole Arakan state ot kobza goijjé dé town ókkolot ehónor thaimot mazé Junta Military Council or torfóttun pelin loiyóre rait biyale hámela gorédde yíanor zoriya endilla Maungdaw townot asé dé manúic ókkolóre yó húciyari goijjé. Zeçé ratiya 10 bazettún lota 4 baze foijjonto bicí lait ókkol nozalibólla húciyari goijjé dé yíanor fúañtiyene endilla manúic ókkolóre rait biyale seton tákibolla yó United League of Arakan yani ULA r torfóttun elan goijjé. Gelde 12 tarikot mazé yó Arakan state or Cauto townor Kispandi biricot hámela goijjé dé yíano hoiyé. Marcor 8 tarikot mazé yó Ong townor Darla Cong kemot Junta Military Council or torfóttun pelin loiyóre hámela solaiyé dé eçé 116 zon lota manúic mara giyé dé yíanor fúañtiyene endilla aró 32 zon lota gáli óiye dé yíano hoiyé. Yián óiye dé Arakan state or report. Aijjar hóbor eddúr. Arakan Tribune hóbor sóiya, like, comment, share goróya, onora beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.